Eh, Jay, lo kemana aja? Baru liatan aja lo. Ada. Sibuk ngojek gua sekarang. Oh, Chat, mantep juga sekarang. Lu gimana kabarnya? Ya, gue sih begini-begini aja. Biasa. Lo ngojek sama apa lagi? Ya, nyupirin paling. Eh, jarang-jarang nongkrong juga lo. Eh. Waalaikumsalam, boys. Aduh. Gimana nih, Bang Komeng? Sehat, Bang, ya? Ngapain gitu? Orang-orang jauh. Orang jauh baru kelihatan lagi. Orang kagak. Jadi, Makin keren aja. Ada Sibuk apa nih, Pak? ya, ada Biasa lah, pengangguran. mas yang dulu, ngojek, nyopir. Nah. Enggak, Pak. Ngapain? Biasa nih, bentar lagi pemilu ini. Ya, elah. Ya. Lu mau Bang? Kalau gue sih mau aja. Ya, Emang lah, kagak percaya gua. Lah. Dah. Percaya gimana ya? Ah. Beneran. Ini kaset baru, lagu lama. Iya, Enggak. Kayak Ome Rama. Pokoknya gede. Yang kemarin-kemarin aja selalu tahu ya. Lu masih inget gak, Beng? Waktu itu. Tim suksesnya dia juga si Komeng. Ya, lu inget, Meng. 5 tahun yang lalu. Janjinya pengen apa namanya? Jalan-jalan. Terus nanggepin orkes. Mana nggak tercapai semuanya. Caleg itu bullshit, bohong. Gue bilangin nih. Dengerin dulu apa? Enggak, ini pokoknya nih kaset baru, lagu lama. Udah nggak percaya deh, Meng, lu. Dia nggak mau nih. Kagak gua, nggak percaya gua. Lu jadi mau, Beng? Oh, gue sih mau aja, kawan. Kalau kasih gitu-gitu. Banget nih, Beng. Rezeki lu, Beng. Mantap. Lu nggak mau, Cai? Nih. Ah, Ah, Cai. Cai, gimana, Cai? Eh. Oh, iya. Eh, paling isinya jangan lupa besok, Kang. Kang. Ya. Eh. Coblos Hah? nomor 99. Ah, Bapak saya. Oke, siap. Woi, Meng, kemana? Sih, tadi lu diajak ngomong kagak mau. Ya elah lu kayak kenal gua aja, Meng. Ya, masuk bertinggal. Ya ampun, kenapa nggak pakai dibagi-bagi sih gua? Ah, elah. Beng, isinya berapa itu?